Bula. Qo e Minoni mai Rakiraki, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Ni bula, o yau o Meli, na Vatiutiu mai Mataniwai, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM. Dau toka vei au na veisere eso ena Bula FM, naba dua ena sere e Suva. Ni sa bula vinaka na lewe i Viti, qo ga e loma ni tauni levu e Ba. O yau ga qo e Mosi Bale Drokadroka, au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM. Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Rogoci ena mataveilewai e cake nikua na nona vakaraitaka na nona itukutuku o ASP Rusiate Ryland ena kena tomani na ikava ni siga ni kena rogoci na kisi me baleti rau na ovisa o Kelepi Kolinisau kei Selema tiko ena Burevere ka rau beitaki tiko ena kisi oqo. Kila ka sa mitaki o rau na rua oqo ni rau vuna na nona leqa o Lalauvaki e Suva ena ika2 ni Seviteba ni yabaki sa oti. Tukuna o ASP Ryland ka liutaka tiko na veiqaravi ena siteseni ni ovisa e Totogo ena bogi oya ni a rogoca na yavavala e tautuba ni siteseni. Ia ena gauna e gole yani kina me laki raica, e raici tiko ena Burevere ni veivacu tiko kei na dua na lewe ni vanua. Tukuna o ASP Ryland ni mani oka tale ga yani o Kolinisau ena nona caqeta na lewe ni vanua oqo. E kuria ni gauna e oti kina na veika e yaco, o Sergeant Pradeep Lal, e dua ka cakacaka tale tiko ga ena siga oya, e vakaraitaka ni sega ni dua na ripote e ciqoma na tabana ni ovisa ena vuku ni nona vakamavoataki e dua na lewe ni vanua. Tukuna o ASP Ryland ni e sega ni kila ni oti ga e rua na siga mai na veika e yaco, e a gole yani na taci Lalauvaki me laki vakataroga na ripote. E sega tale ga ni vakadonuya na veika e vakaraitaka ni a tukuna vei Sergeant Lal me na qai raica na kisi oya. Nikua e vakaraitaka o Sergeant Lal ni e sega ni ripotetaka na veika e yaco me vaka ni a tukuna vua o ASP Ryland ni na qai raica na kisi. E kuria ni a qai laki kacivi ki na valenivolavola liu ni CID ka qai laki kila kina e kea ni vakayacori tiko na veivaqaqai me baleti rau na ovisa e rua. Ena qai tomani tale ena siga ni mataka na rogoci ni kisi oqo. Vaqaqai tiko ena gauna oqo e dua na matalotu ka kila ka sa mitaki ni a soqona tiko na ilavo mai vei ira na lewe ni matalotu ka me vakau tiko ki Nigeria, ka na qai laki vakau tale tiko mai kina e levu tale na ilavo mai na kena ka vakau taumada yani. Sa vaqaqa tiko ena gauna oqo na matabose ni Fijian Competition and Consumer Commission na tikina oqo. E vakaraitaka na matabose ni FCCC ni talatala ni lotu oqo e kila ka sa mitaki ni a vakasoqoni ilavo mai vei ira na matalotu ena lima na yabaki sa oti me tara kina e dua na nodra valenilotu, ia mani sega. E veivakamasuti tiko na matabose ni Fiji Council of Churches meda na qaqarauni ena leqa vaka oqo. E sa vakadeitaka o Christopher Pryde mai na valenivolavola ni veibeitaki ni matanitu ni na sega ni tau vei Prime Minister e dua na itotogi me baleta na veika e kila ka sa mitaki ni a vakayacora. Oqo ena vuku ni veika e kila ka sa mitaki kina ni a vakasaurarataki Pio Tikoduadua ena ika9 ni siga ni Okosita ena yabaki oqo. E vakaraitaka o Pryde ena ruku ni yavu ni vakavulewa ena iwasewase 73 e vakatakilai tu kina ni palimedi e dodonu me na vakadodonutaki ira na lewe ni bose lawa. E kaya o Pryde, kevaka e sa vakadinadinataki ni dua na lewe ni bose lawa e voroka na lawa vaka oqo, ena totogitaki vakailavo me na sauma e 400 na dola se me na bala ena itikotiko ni veivakadodonutaki me lailai mai ena rua na yabaki. Ki na qito, e sa na sega ni qito e dua na dauqito ena timi ni Fiji Bati kei na Fly ni Melbourne Storm, o Suliasi Vunivalu, ena sotasota ni World Cup Nines ka na vakayacori mai Australia ena mua ni macawa oqo. O Vunivalu e vakamavoataki mai Bali, Indonesia, ena gauna e sa vakarau cava kina na nona ilakolako ni gade kei na so na nona itokani ena timi ni Storm. E kaya na vunilewa vakatawa ena Fiji National Rugby League, o Don Natabe, ni ka ni rarawa ni na sega ni qito o Vunivalu ena timi ni Bati. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula, na yacaqu o Seva. Dou taleitaka vakalevu vakarorogo sere makawa ena Radio Fiji One, e Nakasi. Bula, o yau Veronica mai Lautoka. Dau talevi au na Radio Fiji One, na Domo i Viti. Na yacaqu o Mere Raitelawa, qo ga i Tavua. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na Domo i Viti. Bula, qo ga i Noke i Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One ena Domo i Viti. Vinaka vakalevu. Au na yacaqu o Sanita Rokoati. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One e Nausori. Radio Fiji One, na Domo i Viti.